okupatsani nkhani zindi ne Job Frank Chakaza poyamba mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo naye akufuna pakhale kafukufuku wamphamvu pa nkhani yozembetsa biro ku nyumbayi. Nduna ya zaumoyo yati dziko lino likuchita bwino pa nkhani yogwiritsa ntchito intaneti pa ntchito za umoyo. Munthu mmodzi wafa pa ngozi ya pamsewu ku Ntchewu. Mzamasewero bungwe la FAM lati lichita apilo pa chiganizo cha CAF choletsa bwalo la Bingu kuchititsa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa pa dziko lonse. Tili ndi zambiri pa izi ndi zina nkhani pomwepo. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mnyumba ya malamulo akondwani na nkhumwa wati wadzidzimuka kumva kuti akuluakulu ena aboma anabweretsa ku nyumbayi bilu yofuna kubwereka ndalama mwachinyengo ulendo wathawu. Mkuluyu wati akugwirizana ndi maganizo akuti pakhale kafukufuku ozama pa zomwe zinachitikazi ndipo kuti zotsatira zake zikhale pa mbalambanda aliyense adziwe mdziko lino. Anankhumwa atinso zikuonekeratu kuti nyumba ya malamulo sikutsatanso ndondomeko zoyikika pa nkhani ya momwe mabilu ayenera kubwerera mnyumbayi. Mtolankhani wathu Western Kuta wadza ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma nyumba ya malamulo wati zomwe zinachitika ndi bilu yoleteza boma kubwereka ndalama ndi ngozi yayikulu yomwe ikuyenera kuyipewa mtsogolomo. Anankhumwa ati izi zingatheke pokhapokha patakhala kafukufuku wokwanira pofuna kupeza chomwe chinachitika komanso womwe anakhudzidwa kuzembetsera bilu nyumbayi. Malingana ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa bomayi, malamulo a nyumba ya malamulo amafotokoza momveka bwino momwe mabilu angawatengere komanso kuwaperekera nyumba ya malamulo, koma ati nzomvetsa chisoni kuti nyumbayi yakhala ikuswa malamulo ake omwe polola nduna za boma kubweretsa ndi kupereka mabilu nyumbayi tsiku lomwero kapena masiku awiri m'malo mwa masiku 28. Iwo awonjezera kuti nzosamveka kuti bilu ipezeke pa mndandanda wa zokambirana nyumba ya malamulo popanda mtsogoleri wa mbali ya boma kudziwa. Izi ndi malingana ndi zomwe iwo eni akudziwa popeza adakhalapo mtsogoleri wa mbali ya boma mbuyomo, ndipo ati chifukwa chake akugwirizana ndi ganizo lakuti pachitike kafukufuku woyenera. Anankhumwa adandaula kuti palibe lamulo lomwe limafotokoza momveka bwino chilango chomwe chingaperekedwe kwa anthu omwe angapezeke olakwa pa nkhani zotere, koma chikhulupiriro chawo kuti zomwe zingapezeke pakafukufuku yemwe angachitike zidzafotokoza bwino choyenera kuchita. Palibe malamulo eni komano tikukamba za komiti kuti ipange kafukufuku. Komiti mapeto yake marusa report. Report moja kumapeto kuja kumakama recommendations. Komiti mene zomwe yakambirana zimapanga recommendations kuti ife tuganiza umeta yonera nkhani recommendations atu ndotere tuganiza kuti pachitike zakuti ndega pali chilango pali zotani zimenezo zizatengera maganizo a komiti yomwe ipasidwe mphamvu kapena mpata oti iunike nkhani imeneyi. Komiti yoona za chuma nyumba ya malamulo yapempha kale kuti ailole kuchitika kafukufuku pa nkhani potsatira zomwe bungwe la SIDED linachitanso dzulo lachinayi pomwe linapempha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti akhazikise komiti yomwe iti ifufuze za nkhaniyi. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Tikanali pa nkhani za ndale, zipani za ndale mdziko lino zati zikugwirizana ndi ganizo lomwe lili mu ripoti la bungwe la Malawi Law Commission lakuti ndondomeko yosankhira makomishona a bungwe la chisankho la MEC ayiwunikenso. Zipanizi Alliance for Democracy Afford, United Democratic Front UDF ndi Malawi Congress Party MCP zikuti kukhala ndi bungwe lapadera lolemba ntchito makomishona a MEC kungapititse patsogolo kuyima pakokha kwa bungwero. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Winston Kaimira. Nkhani yakuti ndondomeko yosankhira makomishona a bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ayisinthe komanso kuti pakhale mipando yapadera ya phungu a nyumba ya malamulo achizimayi ndi zina mwa zomwe akuziunika. Wopa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yomwe imaona za malamulo apita dimba wati ganizo lounikanso mabiruwa ladza pofuna kuti mtsutso pa nkhanizi ufike kumapeto. Ndipo zipani za ndale zitatu Malawi Congress, Alliance for Democracy Afford ndi United Democratic Front UDF zayamikira komiti ya nyumba ya malamuloyi pa ganizoli. Mlembi wamkulu wa chipani cha UDF Akandi Padambo akugwirizana ndi mfundo yosintha ndondomeko yosankhira makomishona ku bungwe la MEC. Zomwe machita maiko wena kuti zipani zikoza kumapemphero kuti zipereke mayina angapo awa amene ali ndi
qualifications okwanira kuti anthu amenewo akachite nawo interview. Kumbali yake mneneri wa chipani cha MCP M'busa Morris Munthali wati President Lazarus Chakwera anafotokoza kale kuti ndondomeko yosankhira makomishona a MEC ndiyenera kuyisintha, choncho chipanichi chikugwirizana ndi izi. President athu adachita kunena poyera kuti mphamvu isakhale ndi munthu mmodzi, isakhale ndi president yekha ayi, mphamvu ikhale kumabungwe, kuma institution, kuti ufulu wa anthu usafinyike. Koma mtsogoleri wa Afford a Enoch Chihana wati iye sakugwirizana ndi mfundo yokhazikitsa mipando yapadera ya phungu a nyumba ya malamulo achizimayi. Zimenezo ni zovutirapo chifukwa chonena kuti zilimbanaso ndi kachitidwe ka democracy. Nkhani imeneyi ikozo makozedwa kuzipani konko monga ngati ife kwa Afford tili ndi policy yonena kuti at least 25% to 30% azikhala azimayi. Nyumba ya malamulo inakana mabiruwa pomwe dziko lino linkakonzekera chisankho cha mchaka cha 2019. Ndine Winston Kaimira, malo mwa Zodiak. Aphungu a nyumba ya malamulo awalangiza kuti azitsatira malamulo a ntchito yawo kuti apewe mikangano yomwe ilipo pakati pawo ndi makhansala pakagwiridwe ntchito za chitukuko m'madera awo. Wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo Aisha Adams wati kusamvana komwe kumakhalapo pakati pa mbali ziwiri kumakhudza ntchito za chitukuko. Western Gura ndi ripoti ili. Polankhula pamapeto pa maphunziro a sabata zitatu aphungu ku Lilongwe, wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo Aisha Adams wadandaula kuti kulephera kwa aphungu kumvetsa malire a ntchito yawo kumachititsa kuti aziyambana ndi makhansala m'madera awo. Apa Adams alimbikitsa aphungu 40 omwe amaliza maphunziro okhudza malamulo a dziko lino a nyumba ya malamulo komanso kuyimira anthu awo moyenera mwa zina kuti agwiritse bwino ntchito maphunzirowa kuti athe kutumikira anthu awo moyenera. Iwo ati malamulo amafotokoza momveka bwino kusiyana kwa ntchito za aphungu ndi makhansala, motero ayenera kutsindika pa ntchito yawo komanso zomwe malamulo amayembekeza kuti iwo achita. Tapaona pamene pali vutopo, chifukwa chake tinaganiza kuti tabweretse ma MP wa pamodzi kuti athandizidwe kuti tikakakumananso ku nyumba ya malamulo akakhale osinthika mukagwiridwe kawo ka ntchito. Osati nyumba ya malamulo mokha koma ngakhale kunja kwa nyumba ya malamulo. Mmodzi mwa aphunguwa a Deus Banda ochokera kumwera chakuvuma mboma la Mchinji wati maphunzirowa asintha kaganizidwe kawo ka ntchito zomwe amayenera kugwira ngati aphungu popeza amakhala ochokera ku ntchito zosiyanasiyana. Ndisonkhano ofunika kwambiri kwa aphungu a nyumba ya malamulo amene akugwira ntchito yathu. Mukudziwa kuti aphungu a nyumba ya malamulo timachokera kosiyanasiyana, ena anthu a business, ena aziphunzitsi, ena ku ntchito zosiyanasiyana. Sono machimenechi zatithandizira kwambiri kuti ntchito yathu iyende bwino. Ili ndi gulu lachitatu la aphungu kulandira maphunzirowa, ndipo cholinga nkuti aphungu adzimvetsa ndi kufotokoza bwino zinthu. M'malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Nduna ya zaumoyo kukhumbiza kandodo chiponda yati dziko lino likuchita bwino mndondomeko yogwiritsa ntchito internet potumizirana uthenga ofunikira mu ntchito zaumoyo. Ndunayi yayankhula izi pa lachisanu ku Lilongwe pomwe imakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito zolimbana ndi HIV/AIDS mdziko lino. Zipatala 750 mdziko muno ndi zomwe ziyambe kugwiritsa ntchito njira zamakonozi ndi thandizo la bungwe la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation ECPAF. Chimwemwe padatha andi zambiri. Nduna ya zaumoyo kukhumbiza kandodo chiponda yati dziko lino likuchita bwino ntchito yamba kugwiritsa ntchito zipangizo zamakono. Achiponda anena izi pomwe anatsogolera kukhazikitsa ntchito yogwiritsa ntchito zipangizo zamakono yomwe bungwe la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation ECPAF linayambitsa. Ndunayi yati boma limayika chidwi kwambiri kugwiritsa ntchito zipangizo zamakono ndipo ntchitoyi ndi yolingana ndi ngodya za chitukuko za Malawi 2063. Njira zamakono tu ndizofunikira kwambiri. Chifukwa wani kunduna kuti mupange plani, wopanga plani umafunika udziwe kuti kodi uziyenda bwanji. So digital health ndiye kuti ngati kunduna zimatithandizira kuti ngati panopa timadziwa kuti kodi Malawi muno ndiye kuti mapatient amene tinawo odwala nthenda za shuga ndangati. Mkulu oyendetsa ntchito za umoyo pa chipatala cha area 18 ku Lilongwe, Akevison Masiano, ati kugwiritsa ntchito njirayi kwachita bwino. Pamene abwerera system iyi ikutithandiza chifukwa wani ndi system yachangu ikugwiritsa ntchito network ndi patient uja akangobwera tikutha kuona kuti munthu uyu system chayima kutiuza kuti anayenera kubwera tsiku lakuti wajomba ndi masiku mwakuti.
mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Elizabeth Gracia Pediatric AIDS Foundation, Efrida Gobede, wati boma likuyenera kuyika chidwi chake tsopano kuyika ndalama zambiri pogwiritsa ntchito njira zamakono nthambi ya zaumoyo. Tikanena kuti matenda tikugonjetsa ati ndiye kuti tidziwe zimenezo, pakufunika kuti tikhale ndi information yoti tithandizire kupanga ma decisions. Ndi pamene information yoti matoleredwa kudzera mu zinthu ngati zimenezi izi technology, digital health. Zipatala zokwana 750 ndi zomwe ati ziyambe kugwiritsa ntchito njira zamakonozi pothandiza anthu ku matenda a HIV/AIDS. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Tuyali pankhani za umoyo, dziko lino loweruka lilandira katemera wa mtundu watsopano wa COVID-19 wotchedwa Johnson & Johnson wokwana 302,400. Ngati mbali imodzi yokonzekera kufika kwa katemerayu lachisanu, unduna wa za umoyo unakumana ndalo la Nkhani Blantyre, komwe mneneri wa unduna wa Adrian Chikumbe wati okhawo amene atutsa zaka 18 ndi amene sanalandirepo katemera wina aliyense ndi amene akuyenera kulandira katemera ameneyo. Ndipo mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za umoyo, Dr. Victor Miti, ali pakufunika kutengera ntchito yophunzitsa anthu za katemera m'madera akumidzi. Christopher Sanda ali mbalipoti ili. Dziko lino likuyembekezera kulandira katemera okwana 302,400 wa mtundu wa Johnson & Johnson loweruka, pofuna kwaniritsa cholinga cha boma choti anthu atetezeke ku COVID-19. Mneneri mu undunawu a Adrian Chikumbe watsindika zakufunika kuti nzika zonse zikhale ndi chidwi cholandira katemerayu. Iwo auza Nkhani mu mzinda wa Blantyre lachisanu kuti oyenera kulandira katemerayu ndi anthu oti sanabayitsepo katemera aliyense wa COVID-19 omwe ndi azaka zoposa 18 zakubadwa, kuphatikizapo achikulire ndi ena omwe ali ndi matenda ena mthupi. Funa tilimbikitsa Malawi kuti pamene tikulandira katemera wina, tiyeni ndithu tibwere mwa unyinji tidzalandire katemerayu. Makamaka amene tinalisanalandire katemera wina uja wa AstraZeneca, tiyeni tilandire, chifukwa uyu wa Johnson & Johnson ndi ofunika amene sanalandire kuti alandire ndipo akhala mmodzi, tisaphatikize. Pakadali pano, president wa bungwe la dotolo la Society of Medical Doctors a Victor Miti apempha anthu ndi magulu osiyanasiyana kuti afikire ndi kuzindikiritsa anthu a madera akumidzi kuti adziwe zakufunika kolandira katemerayu. Katemerayu tubwera kutithandiza ife Malawi, ndizoona kuti tikapita madera akumudzi anthu akumadera nkhawa kuti akalandire katemerayu. Kupatula katemera wa AstraZeneca ndi Johnson & Johnson, dziko lino likuyembekezeranso kulandira katemera wina mtsogolomu, kuphatikizapo katemera wa Pfizer. Malo mwa Zodiak, kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Ndipo kuyamba sabata mawa lolemba mdziko lino tiyamba kuchititsa msonkhano wa mayiko a mdera la SADC. Koma pomwe atsogoleriwa ndi alendo ena akuluakulu akuyembekezeka kumafika mdziko lino, bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDEDI lapempha atsogoleriwa kuti akambirane nkhani yakusowa kwa ntchito m'mayiko awo. Mkulu wa bungwe ya Sylvester Namiwa auza Nkhani lachisanu kuti achinyamata ambiri mu SADC ali pa ulova wotheratu, ndipo chifukwa cha ichi atsogoleriwa akuyenera kuchitapo kanthu. Izi ndi zina zomwe Anamiwa analankhula. SADC muno zinthu zafika posauzana. Nchachiziwikire kuti achinyamata amangodikirira kuti chikachitika chinthu tipezerepo mwayi. Munaona makanema omvesa chisoni zimene zimachitika ku South Africa. Kumbali imodzi ya zimene zazonena kuti iti ndi achinyamata ambiri amene akusowa zochita. Ndi asogoleratu akamakumana ku Lilongwe, ayang'ane, aunike, akhazikitse mfundo zonena kuti alimbikitse achinyamata. Izi zomatenga anthu oti anapo makale pa ntchito kumakakamiza kumasaina makontrakt ena sizikuthandiza. Anthu amene atopa, amene apuma apite azikapanga ntchito, azikayambisa ntchito za business, achinyamata azilembedwa ntchito kuti tichepese vuto limene linkadze kusukulu kuno chifukwa kuti ndi anyamata ambiri amene akungokhala. Izi tizichita pogwiritsa ntchito misonkhano ya Nkhani ngati imene tachitira pano, tizichitira misonkhano ya Nkhani pafupi, komanso tizikapereka zikalata ndi mapetition ndi zidandaula kamene kuti madando ku SADC, likulu la SADC popeza kuti sakhala liko nkuno, komanso tizakhala ndi maplacards kapena kuti zolembalemba ndi mabana zimene tikhale tikunyamula nkumayima malo amene tikuganiza kuti atsogoleriwa akamadusa zimenezo aziona.
bungwe la SIDED limalemekeza malamulo. Chifukwa cha icho malamulo a dziko lino amanena kuti mukamafuna kupanga zinthu ngati za izi mwaziwise adindo. Ife pa 2 August tinalembera kalata akuluakulu mamulumuzana aku Lilongwe City Council, koma monga mukuziwa, monga tikudandaula kuti ufulu wa demokrasi uli pa chiopsezo malayi muno mpaka na lero sanatiyankhe. Komabe ife sili kutekeseka chifukwa malamulo akutipasa kuthekera kotero. Ife takonzekera ntchito yathu tigwira, koma izi zingophera mphongo kuonera kuti dziko la Malawi ufulu wa demokrasi uli pa chiopsezo. muone nkhani pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posayedwa apa, khani pomwepo. Are you looking for accommodation in Blantyre? Cedar Place offers you luxury service department accommodation, complete with all your modern amenities, with additional travel and culinary service for your convenience. Whether you choose to stay at night or months, Cedar Place has all the comforts of a home, whilst indulging you in the luxury service you can expect from a world-class boutique hotel. Set against the backdrop of Michiru Mountain and only 2 minutes away from Blantyre CBD, Cedar Place is truly a welcome center of serenity. Book your stay today by calling the numbers on the screen. Cedar Place, definitive style, complete comfort. Ndinaluza akazi anga atadwala paka nthawi kochepa. Zitachitika izi ndinapita ku CIC amene amapanga cover pa nkhani ya zovuta ngati zimenezi. Musakhale ndi nkhawa kuti banja lanu lidzagwira nje inu mutamwalira. Ngati muli pa gulu la kuntchito kapena ku nyumba, mungathe kugula kangachepe group funeral plan polipira ndalama zosachepera 2,000 kwacha kwa munthu wamkulu komanso 1,000 kwacha kwa mwana pa chaka. Ndipo banja lanu lidzapatsidwa chipepeso chosachepera 100,000 kwacha kuti lithandizike mu nthawi ya zovuta. Akuluakulu aku CIC anabwera mwachangu ku zovutazi ndi kudzapereka thandizo la ndalama limene linathandizira kwambiri pa zovuta za malemu akazi anga. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa nambala iyi. Kapena bwerani kuma office a CIC Life Assurance Limited ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Ndipo ndikupempha azanga nonse amene simunajoine kuti tipite tikajoine policy imeneyi yakangachepe funeral cover ku CIC Insurance. CIC timasunga lonjezo. Glale Shopping Mall Antuni Glale Shopping Mall ndi shopping mall yokhayo muno Malawi yomwe yamangidwa mwa makono komanso mupatsa chidwi. Glale Shopping Mall ili moyang'anizana ndi Bingu National Stadium ku area 49 ku Lilongwe. Shopu iliyonse ili ndi magetsi ndi mita ya madzi payokha. Chitetezo pamalowa ndi chokhwima zedi chifukwa mpanda wonse unazunguliridwa ndi waya wa nyesi ya magetsi. Pali magadi komanso makamera aja a CCTV. Poganizira matenanse mu nyengo ino ya corona, Glale achotsera mitengo ya mashopu awo motere. Mashopu omwe ali kumaso ali pa 300,000 kwacha malo mwa 450,000 kwacha. Mashopu omwe ali mkati mukolido ali pa 200,000 kwacha malo mwa 350,000 kwacha. Glale Shopping Mall ndiye Malawi, mchifukwa chakenso akuganizira Amalawi. Fulumirani mwayiwu usakuphonyeni. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa manambala awa 0999 924 219 kapena 0998 149 292 komanso 211 294 812. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. I choose to be smart. I choose to live a simple and easy life. I choose not to line up to pay my bills. This is why I go digital. Jump the queue. Pay your Lilongwe Water Board bills through mobile banking. Or you can pay through mobile money, as I always do.
You can also check your water bill and balance by simply dialing *253#. With digital payments, you can save time and money. Be smart. Pay your bills on time. Lilongwe Water Board. Lilongwe Water Board. Portable water all the time for all. Masombenya amalawi watukula Malawi 2063 ufika 2063 kale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wozimira paeka Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusinda dziko lathu mokomera aliyense. Takulandi aninso tione mitu ya nkhani zathu. Mkulu wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo naye akufuna pakhale kafukufuku wamphamvu pa nkhani yozembetsa biro ku nyumbayi. Nduna ya zaumoyo yati dziko lino likuchita bwino pa nkhani yogwiritsa ntchito intaneti pa ntchito zaumoyo. Munthu mmodzi wafa pa ngozi ya pamsewu ku Nchewu. Mzamasewero bungwe la FAM lati lichita apilo pa chiganizo cha CAF choletsa bwalo la bingu kuchititsa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa pa dziko lonse. Popitira ndi nkhanizi, munthu mmodzi wafa pomwe ena 11 avulala pa ngozi yomwe inachitika mmawa wa lachisanu ku Nchewu. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo mbomali Astera Kawalala wati anthu awiri anathamangira nawo ku chipatala cha Kamuzu Central pomwe ena anagoneka. Blessings Kang'ombe wali malipoti ili. Ngozi yomwe yachitika pa Mlangeni yakhudza galimoto ziwiri ya mtundu wa Toyota Ram komanso minibus ya Hiace. Ngozi iyi yachitika patangotha masiku ochepa m'boma la Nchewu mutachitika ngozi yomwe inaphetsa anthu 21 kuli Zulu. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo m'boma la Nchewu Astera Kawalala wati pa ngozi yomwe yachitikayi munthu mmodzi wafa, ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyoyi Dr. Emile Jenya wati ngoziyi yakhudza anthu 12. Iwo ati awiri mwa anthuwa avulala modetsa nkhawa ndipo awatumiza ku chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe komwe akulandira thandizo. Anthu asanu awagoneka pa chipatala chachikulu m'boma la Nchewu pomwe anayi avulala mosadetsa nkhawa ndipo alandira kale thandizo la chipatala. Ndipo munkhani ngati yomweyi usiku wa lachisanu moto watentha sitolo ya Aziz m'boma la Kasungu komanso waononga katundu wa ndalama zoposa 20 million kwacha. Mtolankhani wathu Kasungu Noyo Nkubwi watuza kuti apolisi ambakale ufufuza kuti apeze chomwe chayambitsa motowo. Ministoloyo wati ndi okhumudwa kuti akatswiri ozimitsa moto mbomalo sanathamange kukazima motowo ngakhale iye anawadziwitsa zambiri zisanawonongeke. Bungwe la FAM lati lisuma chiganizo cha bungwe la CAF choletsa bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe kuchititsa masewero apakhomo a timu ya Flames. Bungwe la CAF lati bwaloli limene limatenga anthu 40,000 lilibe zoliyenereza zimene zimafunikira bwalo lochititsa masewero a mpikisano monga World Cup popereka chitsanzo cha malo osewerera ground. Munkhani zakunja, mtsogoleri wakale wa dziko la South Africa Jacob Zuma yemwe ali mndende amugoneka mchipatala kunja kwa ndende. Bungwe lake la Zuma Foundation lati sikuti Zuma adwalika koma kuti ichi ndi chikonzero chomwe chinalipo ndikale kuti akangowaona zinthu zina ndi zina. Zuma akugwira jele ya miyezi 15 atawapeza olakwa pa mlandu onyozera chigamulo cha khoti. Apaso ndipo mtsiziro pa nkhanizi koma tisanasiyane